Hey, Baking with Bang Fu, si Fu's Channel. Cari keyboard murah, tapi mau mekanikal, ceklek-ceklek. Apa ya? Nah, Bang Fu punya solusinya. Ini dia. Tenkeyless NYK Gaming Explorer Mechanical Keyboard. Dia memakai blue switch-nya dari Kailh. Kailh itu biasa dipakai di keyboardnya setelah series, terus sedes, terus merek-merek banyak sih, cuma gua nggak hafal. Oke, harganya berapa murah tuh? Nah, harganya itu 400 ribuan aja. Nah, terus gimana tuh performanya? Atau enak kan nih buat ketiknya? Yuk, mari kita unboxing dulu dan selanjutnya akan kita review. Stay tune. Oke, langsung aja. Pertama-tama kita buka dulu. Kita lihat dulu deh boxnya dari mechanical keyboard ini. Mechanical TKL itu artinya tenkeyless, berarti si numlock sini itu nggak ada. Lebih menghemat tempat intinya itu. Soalnya gue juga jarang pakai. Nah, terus di sini dilihat ini kayak Gaming Explorer 8 mode, 6 profile, apalah itu. Oke. Terus ada garansinya juga setahun, dari nggak tahu dari toko, nggak tahu dari dianya. Cuma ntar garansi paling ke tokonya aja. Nah, terus buat yang nanya, beli di mana bang? Di Tokopedia gue belinya, tapi di Bukalapak juga pasti ada. Mungkin di Lazada, nggak tahu sih. Ya, gue sih lebih seneng online gitu. Cuma terserah kan. Kalau misalkan di toko ininya ada, boleh. Cuma kadang lebih mahal sih. Oke, langsung aja. Boxnya gini-gini aja. Dan TKL RGB, sini juga sama, sini ya Kailh blue switch, clicky key. Jadi clicky key itu maksudnya tuh ada ceklek. Terus ini sama tulisannya. Oke, langsung aja kita buka yuk. Langsung pertama-tama kita langsung pas buka langsung ketemu keyboardnya. Oke, langsung aja kita lepasin. Ini keyboardnya, ada busanya. Oke, pertama pasti dapat keyboardnya. Terus di sini ada buku panduan. Nah, terus ada buat narik keycapnya. Oke, udah, habis itu kosong, nggak ada lagi. Simpan dulu boxnya. Nah, oke, langsung. Ini dia manualnya, kita lihat dulu. Oke, ini mungkin buat warna-warnanya. Oke, product appearance. Oke, nah ini multimedia key, F1 buat my computer, pause gitu. Oke, jadi dia ada shortcutnya gitu. Nah, terus LED mode. Nah, oke, ini ntar kita coba custom mode. Nah, buat custom brightness, speednya, pedoman pemakaian dan lain-lain. Oke, langsung aja kita lihat kita lihat si keyboardnya. Oke, dia keluar keyboardnya. Oke, jadi ini nggak bisa dicopot kayak yang apa ya? Oh ya, video yang di sini nih. Nah, yang di situ tuh bisa dicopot bagian kabelnya. Nah, ini nggak bisa, dia nyatu. Oke, dilihat dari bodinya. Oke, mantap. Di sini ada logo NYK-nya. Gue nggak tahu nyebut NYK atau NYK atau apa, gue sebutnya NYK aja. Oke, terus tadi dibilang ada gold USB. Nah, ini gue nggak ngerti sih buat apa. Oke, nah terus lihat keyboardnya. Kita lihat switchnya, switch. Nah, Kailh. Dilihat
Nah, ada tulisan Kale. Oke, berarti benar Kale. Nah, klik soundnya, mantap. Oke, langsung aja yuk kita review sama testing keyboardnya. Hampir lupa, kita lihat di bagian belakang. Nah, jadi di belakangnya ini kita kabelnya bebas mau yang mana, mau lewat pinggir, lewat tengah, mau lewat pinggir sini bisa. Nah, terus buat ini ya, karetnya udah bagus, jadi biar nggak licin gitu kalau misalkan maju-maju. Ini bagus, ini juga karetnya. Oke, langsung aja kita colokin yuk. Oke, jadi waktu pertama kali dicolok, ini begini. Wih, keren. Terus langsung kita lihat aja mode-mode yang ada di sini. Oke, mode yang pertama itu ada FNPS. Oh, ini apa? Wih. Nah, ini jadi kalau diklik stat. Nah, tapi balik lagi ke yang ini. Nah, tuh, terus bisa dicepetin juga. Jadi setiap kali ngetik lebih cepat atau lebih lambat. Nah, gitu. Terus lampunya bisa diredupin sama diterangin. Oke. Cepetin aja. Oke, nah udah itu. Terus ada breathing mode. Breathing mode itu kayak nafas, jadi gitu. Terus selanjutnya ada single key on mode. Oh, jadi setiap kali ini tuh. Gue sih paling seneng yang ini sih. Buat yang ini ya, buat yang RGB-nya itu nggak full. Nah, buat yang rainbow cuma segini. Gue paling seneng sih itu. Nah, terus ocean wave mode and insert. Oh, tuh. Gitu. Bisa lebih cepetin. Oh, keren sih. Oh, gitu. Oke, selanjutnya running mode. Oh, ini yang tadi pertama kali masuk. Kayak gitu. Nah, terus ada FNPU, single key off mode. Oh, kalau ini kebalikannya. Tadi kan dari mati jadi nyala. Nah, ini dari nyala jadi mati kalau diklik. Oke. Terus reset all on mode. Apa ini maksudnya? Del. Oh, apa ini? Oh, jadi kembali ke awal. Oke, all off FNN. Jadi diklik nggak ada apa-apa. Oke, terus FNPD custom mode. Wah, nggak ngerti apa ya FNPD. Oke, gitu. Terus custom mode-nya ada custom mode profile 1. FPS mode. Oh, ini satu. Ini buat custom, ini 3 biji, tapi gua nggak ngerti juga gimana. Terus 4, 5, 6, 8. Nah, tuh. Terus FN brightness.
Oke, cuma gini nggak sampai mati. Oke, gitu aja. Terus mari kita tes buat ngetiknya ya. Oke, di sini gue bakal pakai 10 fast finger type. Kita bakal pakai 10 fast finger. Oke. Pakai modenya yang keren dong. Oke. Mulai. Oke, menurut gua ini enak karena biasa rata-ratanya juga gua 86, 84 ya, jadi menurut gua ini keyboard bagus, enak buat ngetiknya, enak. Buat ngetik enak, bumnya rasa mantap. Oke, jadi ini worth it gak sih? Menurut gue sih worth it banget, tapi gue nggak tahu masalah durability-nya atau gimana nya. Tapi untuk sementara ini gue nyatakan ini keyboard mantap. Oke, jadi kesimpulannya ya layak untuk dibeli. Oke, mungkin sekian aja dari Bang Fuz. Fuzi pamit, dadah.